Là-bas, sur la jetée, au loin, sur le rivage, je vois souvent passer une ombre sans visage, une femme voilée qui marche lentement, un être désolé qui perd son âme. Elle songe aux jours lointains et si proches pourtant, par de beaux matins, elle attendait longtemps la venue de celui qu'elle n'aura plus jamais, que la mer lui a pris sans cœur et sans regret. Et elle foule à ses pieds, sous les pierres en ruine, cette eau bleue qu'elle domine et qu'elle a tant aimée. Mer si douce, si pure, fille de l'océan, ta terrible nature au sombre flot d'argent s'est déchaînée un jour sous un noir firmament pour reprendre à l'amour deux malheureux amants. Aujourd'hui, comme demain, elle semble entendre encore cet appel du lointain qui naissait dans l'aurore, lorsque toute parée, elle attendait ravie l'étreinte de celui qu'elle n'aura plus jamais, qu'elle a longtemps aimé. Là-bas, sur la jetée, au loin sur le rivage, une ombre sans visage, une femme est passée. Sing to him whose wisdom from the hill of songs, let him who gets his voices hear. When joining down to his the spring of hills, who loud the harmony of heaven and earth, how songs shall not praise replace, who is the music of the universe. And whilst we sing, we consecrate our hearts, and offer with every tone our hearts. And whilst we sing, we consecrate our hearts, and offer with every tone our hearts. And whilst we sing, we consecrate our hearts, and offer with every tone our hearts. And whilst we sing, we consecrate our hearts, and offer with every tone our hearts. C'est un marin très vieux. Avisant trois passants, il arrête l'un d'eux. Par ta longue barbe grise et ton œil brillant, dis-moi, pourquoi viens-tu m'arrêter maintenant? De la maison du marié, les portes sont ouvertes, et je suis de ses proches parents. Les convives sont là, et déjà l'on festoie. Allons, n'entends-tu pas ce joyeux tintamarre? Il veut le retenir de sa main décharnée. Il était, lui dit-il, une fois un navire,
Arrière, lâche-moi donc, vieille barbe grise. Tout aussitôt, il laissa retomber sa main. Il le tenait sous son regard étincelant. Subjugué, l'invité des noces reste à quoi. Et il écoute comme un enfant de 3 ans. Et ainsi, le matelot obtient ce qu'il voulait. Assis sur une pierre, l'invité des noces ne peut faire autrement, certes, que d'écouter. Et voici tout d'abord ce que dit ce vieil homme, le matelot à l'œil brillant. Le navire, sous les vivas sortis du port, d'un cœur allègre, nous laissâmes filer derrière nous l'église, la colline, et jusqu'au fait enfin de la tour du fanal. Le soleil au début se levait sur bâbord du sein de l'onde surgissant, et il resplendissait. Puis le soir sur tribord, il s'abîmait sur l'océan. De plus en plus haut, il s'élevait chaque jour, jusqu'à ce qu'il planât à midi sur le mât. À ces mots, l'invité des noces bat sa coupe. Ayant entendu le son grave du basson, la jeune mariée vient d'entrer dans la salle. À la rose, elle a pris l'incarnat de son teint, en balançant la tête. Marche devant elle les joyeux musiciens. Il a battu sa coupe, l'invité des noces, sans avoir d'autre choix pourtant que d'écouter. Et voici ce que dit ensuite ce vieil homme, le matelot à l'œil brillant. Alors, le souffle de la tempête surgit, et il se révéla tyrannique et puissant. Ce souffle nous frappa de ses ailes battantes, et il nous pourchassa jusque loin vers le sud. Les mâts penchés, la proue s'engageant sous les lames, tel celui poursuivi de coups et de huées, qui de son ennemi cependant foule l'ombre, et qui, droit devant lui, fonce tête baissée. Ainsi dérivait le navire, la tempête mugissait. Vers le sud, toujours nous fuyions. Bientôt vinrent ensemble la brume et la neige. Il fit un froid prodigieux, et plus haut que le mât autour de nous flottèrent de monstrueux glaçons, verts comme l'émeraude. Les falaises de neige à travers les rafales, sur les flots, renvoyaient une clarté sinistre. Point ne rencontrions forme humaine ou de bête. La glace de tous côtés nous entoura. La glace était ici, la glace était là-bas. La glace s'étendait, livide, à l'infini. Elle craquait, criait, grondait, hurlait, tels les bruits qu'on entend lorsqu'on s'évanouit. Au bout d'un certain temps, parut un albatros. Vers nous, l'oiseau venait à travers le brouillard, et comme si c'eût été une âme chrétienne, au nom du Seigneur Dieu, nous le hélâmes tous. Il mangea des mets qu'il n'avait jamais mangés, et autour du vaisseau rôda son vol lunaire. La banquise s'ouvrit dans un bruit de tonnerre, le sage timonier nous lança droit dedans, car un bon vent de sud de l'arrière soufflait. L'albatros nous suivit, et dès lors, chaque jour, pour manger ou par jeu, il venait au premier appel du matelot. Dans la brume ou la nuit, sur le mât ou sur les haubans, durant 9 soirs il se percha, tandis que tout au long des nuits perçant la blanche fumée, froidement scintillait le blanc clair de lune. Que Dieu te sauve, vieux marin. Que Dieu te sauve de ces démons qui de la sorte te tourmentent. Mais toi, pourquoi me regarder ainsi? D'un coup d'arbalète, l'albatros, je la battis.
Le soleil, maintenant, se levait sur tribord du sein de l'onde surgissant, voilé de brume encore, et déjà sur bâbord, il s'abîmait sur l'océan. Le bon vent du sud continuait de l'arrière à souffler, mais nul doux oiseau ne nous suivit, ni jamais, jamais plus pour manger ou par jeu, ne venait à aucun appel du matelot. Et moi, j'avais commis l'action infernale, l'action qui bien sûr leur porterait malheur, car tous affirmaient que j'avais tué l'oiseau, grâce à qui la brise soufflait. Ah, misérable, misérable, disait-il, avoir tué l'oiseau, grâce à qui la brise soufflait. Ni pâle, ni vermeil, telle la tête même de Dieu, surgit le glorieux soleil. Alors, tous affirmèrent que j'avais tué l'oiseau qui attirait vers lui le brouillard et la brume. Il fallait, disait-il, abattre ces oiseaux qui attirent vers eux le brouillard et la brume. Une belle brise soufflait, la blanche écume volait, à présent le sillage librement se déroulait, nous étions les premiers qui eussent forcé l'accès de cette mer silencieuse. Puis la brise tomba, les voiles s'affaissèrent, nous fûmes plongés dans la plus grande tristesse, et nous ne parlions plus qu'à seule fin de rompre le silence accablant des airs et de la mer. À son zénith, au fond d'un ardent ciel de cuivre, le soleil à midi rouge comme le sang se tenait suspendu, juste à l'aplomb du mât, pas plus gros que la lune. Durant des jours et des jours, des jours et des jours, nous restâmes figés, sans un souffle, sans un mouvement, immobiles autant qu'en peinture, un vaisseau figuré sur un océan peint, de l'eau de toutes parts, et toutes nos planches de chaleur se contractaient, de l'eau de toutes parts, et pas la moindre goutte d'eau que nous ne puissions boire, jusque aux profondeurs qui pourrissaient. Ô Christ, de pareilles horreurs sont-elles donc possibles? Oui, des êtres visqueux tout autour, tous en pâte grouillaient sur la putridité,
de cette mer visqueuse. Alentour, alentour, cohue tourbillonnante, dansait la nuit les feux de mort, telles les huiles des lampes d'une sorcière. L'eau brûlait verte et blanche et bleue. Et plusieurs d'entre nous éprouvèrent en songe quel était l'esprit qui nous tourmentait ainsi par notre base de fond. Il nous avait suivis depuis la région des brumes et des neiges, et les langues, du fait de cette soif horrible, jusque à leurs racines s'étaient desséchées. Pour nous, parler était tout aussi impossible que si dans la suie nous eussions étouffé. Ah, malédiction! Quel malveillant regard ils me lançaient, eux tous, les jeunes et les vieux. À la place de la croix, ce fut l'albatros que désormais l'on vit suspendu à mon cou. Strike the viol, strike the viol. Touch, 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 touch the gold. Wake up, wake up, wake up, inspire the fruit. Wake up, inspire the fruit. Strike the viol, strike the viol. Touch, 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 touch the gold. Wake up, wake up, wake up, inspire the fruit. Wake up, inspire the fruit. Signor Petrones is praised. Signor Petrones is praised. Sing, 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 in harmonious days. Signor Petrones is praised. Signor Petrones is praised. Sing, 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 in harmonious days. Un temps fastidieux s'écoulait. Les gosiers étaient tout desséchés, les yeux étaient vitreux, un temps fastidieux, comme tous ces yeux-là étaient là et vitreux. Quand vers l'ouest, tout à coup, j'aperçus, je n'eusse pas su dire quoi, sur le ciel. D'abord, cela sembla n'être qu'un petit point, et puis cela fut une sorte de brouillard qui se mouvait et se mouvait pour prendre enfin un aspect défini que je connaissais bien. Un point, un objet vague et embrumé, puis une forme que je reconnaissais qui venait, silencieuse, s'approchant, et comme pour éviter un esprit des eaux, cette forme plongeait, louvoyait et virait. Gosier tout desséché, lèvres moites et cuites, nous ne pouvions ni rire ni gémir, si grande était notre soif que nous demeurions sans voix. Je dus mordre mon bras, je dus sucer mon sang, avant que de crier « Une voile! Une voile !» Gosier tout desséché, lèvres moites et cuites, bouche bée, les marins m'entendirent crier « Miséricorde !»
Ils grimacèrent de joie et simultanément aspirèrent leur souffle, comme s'ils eussent tous été en train de boire. « Voyez, voyez !» criai-je, « elle ne l'ouvre plus, elle pique sur nous pour nous porter secours. Sans nul souffle du vent, sans flux de la mer, elle pique sur nous, droit, la quille d'aplomb. » Les flots vers l'horizon d'Occident flamboyaient. Le jour était tout près de toucher à son terme. Juste au-dessus des flots, là-bas à l'Occident, reposait l'énorme soleil étincelant. Quand soudain, cette étrange forme dériva entre le navire et le soleil. Et l'astre, au même instant, de barres fut strié, que la mer céleste nous protège, comme s'il nous eût regardé à travers une grille de prison, avec sa large face brûlante. Hélas, pensai-je, et mon cœur battait lourdement, comme elle approche vite, vite. Sont-ce là ces voiles qui luisent au soleil, tels de tremblants fils de la Vierge? Est-ce à travers sa membrure que le soleil montra sa face comme à travers une grille? N'a-t-elle pour équipage que cette femme? Cela est-ce une mort? Y en aurait-il deux? De celle-ci, la mort serait-elle compagne? Ses lèvres étaient rouges et hardis ses regards, ses cheveux bouclés jaunes comme l'or, sa peau était blanche comme la lèpre. C'était le cauchemar, vire la mort, qui dans ses veines fait figer le sang de l'homme. La carcasse semée du bateau passa le long du navire. Les deux formes étaient en train de jouer au dé. « La partie est finie, j'ai gagné !» s'écrie la fameuse spectre. Et 3 fois elle siffle. Du soleil, le disque s'abîme, les étoiles dans le ciel se ruent. D'un bond arrive le soir, avec un persistant murmure sur la mer. Disparut la barque fantôme. Nous écoutions et nous regardions éperdus. L'épouvante à mon cœur ainsi qu'à une coupe à petite gorgée semblait boire mon sang. Les étoiles pâlirent, la nuit s'épaissit. Le visage du timonier à la lueur de sa lampe brillait livide. La rosée commença de s'égoutter des voiles, jusqu'à ce que monta sur l'horizon à l'est le croissant de la lune, avec une seule étoile claire au creux de sa corne inférieure. L'un après l'autre, sous cette lune escortée d'une étoile, sans avoir le temps de gémir ou de soupirer, chacun d'eux vers moi tourna son visage, empreint d'une abominable angoisse. Et d'un seul regard, me maudit. 4 fois, jusqu'alors, 50 hommes vivants. Je n'entendis ni soupir ni gémissement. Lourdement, avec un bruit sourd, masses sans vie s'écroulèrent l'un après l'autre, abandonnant leur corps. Leurs âmes s'envolèrent vers le bonheur ou la géhenne, et en partant, chaque âme près de moi passant, pareil au sifflement d'un carreau d'arbalète. Sings from my dear, my dear, my dear. Sings from my dear, my dear, my dear.
toi, j'ai peur, mon vieux marin. J'ai peur de ta main décharnée, tu es long et maigre, et ton visage est brun, ainsi que l'est le sable côtelé des grèves. J'ai peur de toi et de ton regard étincelant, et de ta main si sèche, de ta main si brune, j'ai peur. Ne crains rien, ne crains rien, ô invité des noces. Ce corps que devant toi tu vois n'est pas tombé. Seul, seul, absolument tout seul sur cette immense, immense mer. Et nul saint qui en compassion voulut prendre mon âme à l'agonie. Tous ces hommes, et tous si beaux, tous ils étaient étendus morts, et des millions d'êtres visqueux continuaient à vivre. Et moi, je vivais comme eux. Je regardais la mer qui pourrissait, et puis j'en détournais les yeux. Je regardais le pont qui pourrissait, et là gisaient les morts. Je regardais le ciel et tentais de prier, mais sans qu'une prière eût jailli de mes lèvres impies. Un murmure s'éleva qui me fit le cœur sec comme la poussière. Je fermais les paupières et les teints fermés. Mes prunelles battaient ainsi que des artères, car la mer et le ciel et la mer, comme un fardeau, pesaient sur mes yeux fatigués. Et les morts étaient à mes pieds. Une froide sueur ruisselait de leurs membres. Ils ne se corrompaient, ni n'exhalaient d'odeur. Le regard qu'en mourant ils m'avaient adressé, jamais il ne s'était éteint. La malédiction d'un enfant en enfer précipiterait un esprit supérieur, mais combien est plus effroyable encore. La malédiction plus effroyable encore, cette malédiction que lance l'œil d'un mort. 7 jours, 7 nuits, je vis l'œil qui me maudissait, et pourtant je ne pus mourir. La lune en son errance monta sur le ciel, sans jamais arrêter ou ralentir son vol. Tranquillement, la lune montait dans le ciel, et une étoile ou deux demeurait auprès d'elle. Ses rayons sur l'ardent océan se jouaient, telle la gelée blanche en avril sur les champs. Mais là où le navire étendait sa grande ombre, les flots ensorcelés brûlaient toujours, brûlaient avec un rougeoiement immobile et terrible. Par-delà l'ombre du navire, j'observais les serpents de mer. Ils se mouvaient dans des sillages d'une éclatante blancheur. Et lorsqu'ils émergeaient, la lumière enchantée derrière eux retombait en blanchâtres paillettes. Dans l'ombre même du navire, j'admirais leur riche parure. Bleue leur parure, et d'un vert lustré, et d'un noir de velours. Se levant, ils nageaient, chacun de leurs sillages sur les flots traçait comme un éclair de feu d'or. Ô joie de ces êtres vivants! Aucune langue ne saurait dignement célébrer leur beauté. De mon cœur à leur vue, une source d'amour jaillit, sans m'en rendre compte. Je les bénis, sans doute mon bon ange eut-il de moi merci, puisque, sans m'en rendre compte, je les bénis. À l'instant même, j'eus licence de prier. Et de mon cou, enfin, d'un lourd fait délivré, le corps de l'albatros chut, et il s'enfonça comme s'il eût été de plomb dans la mer.
pleased to see what there is done. Live and thrive, so well below. All the talent they are lent you, all the blessing they are sent you, pleased to see what there is done. Live and thrive, so well below. Pleased to see what there is done. Live and thrive, so well below. Le sommeil bien fait, délicieux, chéri, de tout être animé d'un pôle à l'autre pôle. Grâces en soient rendues à la Vierge Marie. C'est elle qui du ciel versa le doux sommeil qui vint s'insinuer jusqu'au fond de mon âme. Les baquets disposés absurdes sur le pont qui vide longtemps étaient là demeurés. Je rêvais qu'ils étaient débordants de rosée. Et quand je m'éveillais, ô miracle, il pleuvait. La pluie avait humecté mes lèvres, ma gorge était froide, mes vêtements étaient mouillés. Certes, j'avais bu dans mes rêves, et mon corps altéré continuait de boire. Je remuais, et je ne sentais plus mes membres. J'étais si léger que presque j'aurais pu croire que pendant mon sommeil, j'avais enfin trouvé la mort, et que déjà, j'étais un esprit bienheureux. Et bientôt, j'entendis le vent qui mugissait. Mais de nous, tout d'abord, ce vent n'approcha pas, car ce fut son bruit seul qui agita nos voiles amincis tellement et fanés. Et l'air supérieur soudain se mit à vivre, et 100 drapeaux de feu brillèrent flottant et roulant en tous sens, et ça et là en tous sens, blême entre les flammes dansaient les étoiles, et le vent s'approchant mugit plus fort encore, ainsi que des joncs soupirèrent les voiles, et la pluie ruissela d'un seul nuage noir, au bord duquel brillait la lune. L'épais nuage noir se fendit, et toujours la lune de son côté brillait, tels des eaux lancées de quelque haut rocher. Sans interruption, les éclairs se suivaient en un fleuve de feu torrentueux et large, et le grand vent jamais n'atteignit le navire. Désormais, néanmoins, le navire avançait aux lueurs des éclairs et au clair de la lune. Les hommes morts poussèrent un gémissement. Ils gémirent, frémirent, et tous se levèrent, sans proférer un mot, hagards, le regard fixe, c'eût été comme en un rêve, un étrange spectacle, de voir ces hommes morts ensemble se lever. La main du timonier saisit le gouvernail. Le navire avançait, et cependant, nulle brise ne le poussait. Chacun des matelots se mit à manœuvrer, tous à leur poste accoutumés, tels des outils sans vie, ils soulevaient leurs membres. Eux et moi, quel horrible équipage nous fûmes. Le corps de mon neveu, oui, du fils de mon frère, se tenait près de moi. Nos genoux se touchaient, le corps et moi tirions dessus le même câble. Mais lui ne me dit pas un mot. De toi j'ai peur, vieux matelot. Tu peux te rassurer ou inviter des noces. Ce n'étaient pas les âmes en peine parties qui dans ces corps étaient revenues se loger, mais un radieux vol de célestes esprits. Car à l'aurore, laissant retomber leurs bras autour du mât, tous les matelots se groupèrent,
de doux sons lentement, par leurs lèvres passèrent et quittèrent leur corps. Autour d'eux, quelque temps, chaque son voltigea, puis comme un trait, il s'élança vers le soleil. Ensuite, lentement, tous ces doux sons revinrent, confondus, quelquefois un à un, tantôt du ciel tombant en rondes gouttelettes, de l'alouette je croyais ouïr le chant, tantôt tous les petits oiseaux de la nature semblaient vraiment remplir les airs et la mer des accents de leur suave gazouillement, et quelquefois c'était comme un orchestre entier, et quelquefois c'était comme une flûte seule. Et maintenant, voici que le chant d'un ange qui réduit au silence les yeux attentifs. La musique cessa. Les voiles persistèrent jusqu'à midi à bruire agréablement, à bruire comme au mois verdoyant de juin, quelques ruisseaux cachés qui, pendant tout l'espace d'une tiède nuit, chantent aux bois endormis une chanson paisible. Jusqu'au milieu du jour, nous voguâmes tranquilles, bien que ne soufflât nulle brise, lentement, doucement avançait le navire, mystérieusement poussé dessous la quille, à 9 brasses dessous la quille, depuis la région des brumes et des neiges. Un esprit nous avait suivis, et c'était lui qui doucement faisait avancer le vaisseau. Les voiles à midi cessèrent leur chanson, et dans le même instant, le vaisseau s'arrêta. Le soleil, suspendu juste à l'aplomb du mât, sur l'océan l'avait fixé. Mais un instant plus tard, il se remit en marche dans un sursaut brusque et pénible, en reculant d'abord d'une demi-longueur dans un sursaut brusque et pénible, puis ainsi qu'à un cheval piaffant que l'on libère, le vaisseau fit un bond soudain, le sang me montait à la tête, et je tombais évanoui. Combien de temps ainsi sans connaissance? Je ne puis dire combien de temps je restais. Il ne m'appartient pas de dire. Mais avant de renaître à la vie véritable, j'entendis nettement, en mon âme, distincte, 2 voix dialoguant au beau milieu des airs. « Est-ce lui ?» disait l'une. « Est-ce vraiment cet homme, au nom de celui-là qui sur la croix périt? Est-ce lui dont l'infâme arbalète tua l'innocent albatros? L'esprit qui solitaire ordonne dans le pays lointain des brumes et des neiges, aimait l'oiseau qui aimait l'homme, qui l'abattit avec un carreau d'arbalète. L'autre était une voix plus douce, plus suave que la mielée. Elle disait, longtemps, l'homme fait pénitence, et il n'a pas fini encore d'expier.
Première voix. Mais dis-moi, parle encore. Redis-moi ta douce réponse. Qu'est-ce qui fait voguer si vite ce navire? Que fait donc l'océan? Seconde voix. Immobile, ainsi que l'esclave devant son maître, l'océan n'a pas un souffle, son grand œil brillant en silence est levé vers la lune, attendant qu'elle lui montre ce qu'il doit faire, car c'est elle qui, calme ou farouche, le guide. Vois, frère, vois, avec quelle insigne douceur elle abaisse vers lui son merveilleux regard. Première voix. Mais pourquoi ce navire avance-t-il si vite, sans vague et sans vent? Seconde voix. L'air ouvert devant lui, derrière lui se ferme. Volons, volons, frère, volons plus haut, plus haut. Ou alors, nous allons être en retard. Car lentement, lentement ira ce vaisseau quand du marin la léthargie aura son terme. Je m'éveillai et vis que nous voguions toujours, comme si un bon vent nous eût poussés. C'était la nuit, une nuit calme. La lune était haute, les marins sur le pont se tenaient assemblés, tous les gars sur le pont se tenaient assemblés, quand leur place eût été au fond d'un ossuaire, et chacun d'eux sur moi fixait ses yeux de pierre, que la lune faisait sinistrement briller. Leur malédiction, l'angoisse de la mort, jamais de leur regard ne s'en était allé. Je ne pouvais pas détourner mes yeux des leurs, ni vers le firmament les lever pour prier. Soudain, l'enchantement fut rompu. De nouveau, le vert phosphorescent de la mer m'apparut. Je regardais au loin, sans pourtant voir encore ce qu'en tout autre temps, à coup sûr, j'eusse vu. J'étais comme celui sur un sentier désert qui, craintif et tremblant, droit devant lui chemine, et après s'être retourné poursuit sa marche, et plus ne détourne la tête, car il sait qu'un affreux démon étroitement s'attache à chacun de ses pas. Bientôt, un vent sur moi souffla sans bruire et rien agiter, ni d'une ride ni d'une ombre. Il n'avait sur les flots signalé son passage. Il souleva mes cheveux, caressa mes joues, comme au printemps l'eût fait la brise des prairies. Étrangement, ce vent se mêlait à mes peurs. Il m'émut néanmoins, sans que je puisse expliquer pourquoi, comme de bons présages. Vitement, vitement courait notre navire, et cependant, aussi, inexplicablement, il voguait doucement. Suavement, suavement soufflait la brise, et sur moi, cette brise souffla. Ô joyeux rêve, est-ce vraiment le fait de la tour du fanal que je vois? Je n'en crois pas mes yeux. Est-ce la colline? L'église? Est-ce là mon pays natal? Nous dépassâmes la jetée, et en sanglotant je priais, faites, mon Dieu, que je sois éveillé, ou laissez-moi dormir, dormir à tout jamais. La rade était limpide ainsi que du cristal, tant l'onde y déployait une surface unie, et sur la calme baie reposait, lumineuse, l'image de la lune. Le roc resplendissait, de même que l'église dont la flèche se dresse au-dessus du rocher. Le clair de la lune baignait de son silence la sage girouette. Et la baie blanchissait sous la clarté muette. Quand tout à coup, sortant des profondeurs de l'onde, de nombreuses figures qui étaient des ombres s'avancèrent, parées de couleur pourpre, faiblement éloignées de la proue du vaisseau. Avaient surgi ces ombres pourpres. Vers le pont je tournai les yeux. Christ, quelle vision à mon regard s'offrait là! Inerte, chaque corps de tout son long gisait, et par la sainte croix, debout, fait de lumière, un homme, un séraphin, se tenait sur chaque cadavre. Les séraphins ensemble agitèrent la main.
Ce fut l'enchantement d'un spectacle céleste. Comme des signaux, ils se dressaient vers la terre. Chacun d'eux était une adorable clarté. Les séraphins ensemble agitèrent la main, sans prononcer nulle parole, nulle parole. Mais ce silence, ô tomba, ainsi qu'une musique exquise sur mon cœur. Et bientôt, j'entendis le clapotis des rames, j'entendis l'appel du pilote. Je tournai malgré moi la tête et vis apparaître une barque. Le pilote et l'aide-pilote, je les entendis en toute hâte venir. Dieu du ciel, ce fut une joie que les morts ne purent flétrir. Je vis un troisième homme, j'entendis sa voix. C'est lui, c'est notre bon ermite. À tue-tête il entonne les hymnes sacrés que dans la solitude des bois il compose. Lui me confessera, il lavera mon âme qui fut souillée par le sang de l'albatros. Le bon ermite vit sous l'ombrage du bois qui descend vers la mer. Avec quelle puissance il élève en chantant son admirable voix. Il aime à bavarder avec les matelots revenus des rives lointaines. À genoux à l'aurore, à midi et le soir, il possède un moelleux prie-dieu. C'est cette mousse qui le recouvre tout entière. La souche pourrie d'un vieux chêne est ainsi recouverte. La barque n'est pas loin. Il parle et j'entends. En vérité, voilà qui peut sembler étrange. Où donc sont ces lueurs si nombreuses, si belles, qui faisaient des signaux il n'y a qu'un instant? Étrange, ma foi, dit l'ermite. On n'a pas répondu à notre cri d'appel. Les planches paraissent gauchies, voyez ces voiles. Comme elles ont l'air d'être amincies et fanées, je n'ai jamais rien vu de pareil à ces voiles, si ce n'est quelquefois peut-être les brunâtres squelettes des feuilles qui jonchent au bois les bords de mon ruisseau, quand l'ourdelège et le nœud et le lierre, et quand la chouette eut vers le loup au-dessous d'elle, qui dévore les louveteaux. Seigneur Dieu, tout cela m'a l'air démoniaque. Oui, répondit le pilote, tout cela m'a l'air aussi démoniaque.
Je ne me sens guère rassuré. Souk, souk, dit hardiment l'ermite. La barque vitement s'approcha du navire. Mais moi, je ne pouvais ni parler, ni bouger. La barque vint ranger la coque du navire, et dans le même instant on entendit un bruit. Au-dessous de la mer longuement il gronda, et de plus en plus grand, et de plus en plus terrible. Il atteignit le navire, il fendit la baie, et ainsi que du plomb perça le navire s'abîma, étourdi de l'éclat du bruit terrifiant qui avait ébranlé le ciel et l'océan, tout pareil à celui d'un noyé de 7 jours. Mon corps désemparé flottait à la dérive. Inexplicablement, aussi vite qu'en rêve, je me trouvais dedans la barque du pilote, sur l'abîme où s'était englouti le navire. La barque tournoyait sans répit. L'on n'entendait plus rien, sauf ce que la colline répercutait encore, du terrible bruit. J'entr'ouvris les lèvres. Le pilote cria. Et dans le même instant tomba évanoui. Le saint ermite, vers le ciel, leva les yeux. Il pria de la place où il était assis. Je pris les avirons. Alors l'aide pilote, qui semblait tout à coup avoir perdu sa tête, rit longtemps, trop longtemps, aux éclats cependant. Ses yeux révulsés roulaient sous ses paupières. Ah ah, fit-il, ah ah, je vois bien clairement que Messire Satan s'y connaît à nager. Et maintenant, loin de tout cela, enfin, dans mon propre pays, j'avais remis le pied dessus la terre ferme. De l'embarcation, l'ermite descendit aussi. Il avait de la peine à demeurer debout. Oh oui, confesse-moi, saint homme. L'ermite, en m'entendant, crut devoir se signer. Dis vite, cria-t-il, dis vite, je te somme de dire quelle sorte d'être humain tu es. C'est alors que la carcasse du bateau sur le champ fut tordue dans les affres d'une épouvantable agonie. Je dus tout aussitôt commencer mon récit. C'était ma confession. Et lorsque j'eus fini, la douleur me quitta. Depuis ce jour, à d'irréguliers intervalles, cette agonie s'empare à nouveau de tout mon être. Et tant que mon affreuse histoire n'est pas dite, ce cœur qui est le mien brûle dans ma poitrine, et je vais comme la nuit de pays en pays. Ma parole possède un singulier pouvoir du moment que j'ai vu paraître le visage de l'homme qui doit m'entendre. Je le reconnais à coup sûr, et il ne peut faire autrement, certes, que de m'écouter. Quel bruyant tintamarre à cette porte éclate. Les invités des noces sont rassemblés là, sous la charmille du jardin. La mariée et les demoiselles d'honneur gentiment chantent. Écoute donc la petite cloche du soir, dont le clair tintement m'ordonne de prier. Ô invité des noces, cette âme fut seule, toute seule sur cette immense mer. C'était une isolation telle que Dieu lui-même semblait à peine encore y demeurer présent. Oh, plus doux que de boire et de faire bombance, oui, de bien loin, il m'est plus agréable à moi de prendre le chemin ensemble de l'église, avec d'honnêtes compagnons, de prendre le chemin avec eux de l'église et ensemble avec eux, de fervemment prier, tandis que chacun devant son père s'incline, vieillards, petits enfants, amis affectueux, et quais jeunes gens, et rieuses jeunes filles. Adieu, adieu, mais je dois te dire ceci. À toi, invité de ce festin des noces, prie bien.
qui vraiment aime bien à la fois l'être humain, l'animal et l'oiseau. Il prie encore mieux, s'il aime mieux encore, toutes les créatures, grandes ou petites. Car le Dieu de bonté, à qui nous sommes chers, les a toutes conçues et il les aime toutes. Le marin, dont l'œil est brillant, dont la barbe est blanchie par l'âge, s'éloigne. L'invité des noces, maintenant, tourne le dos à la maison du marié. D'étonnement frappé, il part comme quelqu'un dont la raison se trouble et s'égare le sens. C'est un homme alourdi d'une triste science qui de son lit surgit le lendemain matin. Avant de s'en aller pour le dernier voyage, cette infidélité lui donna du courage. Dans la mer déchaînée, son navire fut pris et il s'est sacrifié
sauver ses amis. Sa femme, il a laissé là-bas sur le rivage. Le feu qui l'animait s'est éteint dans son âme. C'est pour se consoler qu'il donna à la mer tout ce qui lui restait, ce qui lui était cher. Debout sur son bateau, il s'est laissé couler sur les immenses flots et il a pardonné. La mer est une amante et souvent elle sourit aux voiles éclatantes qui voguent jour et nuit. Mais comme toute amante, elle veut embrasser ces bateaux qui l'attendent et qu'elle veut trop aimer. Et dans ses bras puissants, elle a pris à jamais ce malheureux amant qu'elle ne sut épargner. Sur la mer déchaînée, un jour a disparu un marin inconnu qu'une femme a trompé. Sur la mer déchaînée, sur les vagues immenses, sa vie s'est terminée, sa légende commence.